magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo, mataon pagbibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo, madadangog na kada primero asin ikatulong Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo, ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang consumer at negosyo. Abangan! Maray na aga! Happy New Year po sa tuyang mga paraantabay. Yaon na naman po kita digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Ngunyan po aldaw nin Biyernes. January 19. Tama, okay. January 19. Iyo po iniyan sa muyang enot na episode. Ngunyan na taon. Kaya abangan nyo po kami. Antabayan nyo kami sa laog nin sarong oras. Alas 11 hanggang alas 12 po ninudto. Digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. So maray na aga, giraray sa mga nakaantabay sa muya sa kanya-kanya nindang mga harong, sa mga radyo, asin na syempre nahihiling kita sa Facebook Live, sa DZGB News Online, na sinishare mi man po ini sa samuyang DTI Region 5 Facebook page. Igwa man na YouTube channel ang DZGB na kung saan pwede man po nindo duman mahiling ining programang Usapang Consumer at Negosyo. So, yan. Okay. So, dahil ta January ngunyan, ang samuyang opisina, ang samuyang departamento, DTI, DTI Bicol, yaon po kita ngunyan para magpagirumdom sa satuyang mga ka-consumer, sa satuyang mga kanegosyo, kung ano ang mga dapat nindang girumdomon, no? Manunungod sa pagpuon, kang sa indang mga negosyo, specifically po itong satuyang mga business name, renewals, registrations, as in ito pong inaapod tang service and repair shops, tama. Service and repair shops or SRS or SREs. Service and Repairs Enterprises. Ayan. Okay. So, yan, ipapasabot ta sa tuyang mga paradangog. By the way, iyo po giraray ini ang sa indong kaiba. Digdi sa programa si Bem Romano Berango. Ano po? Okay. So, mga may kahaputan po, pwede po kamo maghapot sa samuyang text line 0999-883-1471. As in, pwede man po kamo magpadaraki comment sa tuyang live feed, no? Digdi sa DCGB News Online, pwede man duman sa DTI Region 5 Bicol. Ano po? Okay. So ngunyan po, ipapasabot niya mo sa Indo, sa tuyang mga paradangog, kung ano ang importansya kang pagparehistro kang business name. Buda sa mga updates tangon yan, manunungod sa business name registration, aram tabaga na kang nakaaging taon, effective August 1, 100% online na po itong sa tuyang pagparehistro kang mga business names ta. Ano po? As in, syempre, sa tuya man na ipapasabot sa tuyang mga consumers, kung kinakaipuhan tang ipatronize itong mga service and repair enterprises na accredited kang DTI. At ngunyan pa anong ngunyan na bulan, iyo po ang oras kung sain ining sa tuyang mga SREs kaipuhan mag-renew. Ano po? Kang sa indang mga accreditation sa DTI. So mamaya maaraman ta kung ano ining mga SREs na ini, asin sa tuyang pag-urulay-ulay kung nakitang mga consumers, dapat hanapon ta itong mga accredited SREs, accredited kang DTI. Ano ang importansya na takaipuhan tang ipatronize ito? Ano man ang mga risks kung nagpapatronize kita or nagduduman kita sa service and repair shops na bako accredited kang DTI? Igwayan pong mga risks, no? Sa tuyang maaraman sa pag-urulay-olay tangon niya na aga. So dahil iyan ang sa tuyang topics ngunyan, makakaiba ta syempre ang sa tuyang
mga pag-iriba sa Consumer Protection Division. Yaon po ang samuyang hepe sa Regional Office sa DTI Bicol, si Mr. Ruben Sombon. Sir Ben, sa tuyang unang bation, ang sa tuyang mga paraan tabay. Please go ahead. Yes, Bem, Happy New Year. It's good to be back din sa Radio DCGB. It's been 10 years na kita. Yeah, nagaprograma sarong din- dekada na. Sarong dekada na sa usapang consumer at negosyo. So, kay po ang dito ni po doon, Ma'am Bem. So, liwat po sa muya pong pagbati sa gabos na nagdadangog, as in magmadangog pa din sa programang usapang consumer at negosyo. Ayan. Salamat, Sir Ben. Sana, ang satuyang mga paraan tabay po, magtutok sana digdi sa satuyang programa para magatawan sindaki mga giya manungod sa satuyang pagninegosyo asin sa satuyang pang-oral daw na pagkabuhay man. Kaiba ta ngunyan sa programa ang samuya man na yaon sa Consumer Protection Division, si Miss Rona Panganiban, Trade and Industry Development Specialist. Siya po ang nagkakapot kang business name. Kaya maski ini si Ron Turog, masisimbag niya mga kaputan manunungod sa pagparehistro kang business name. Maray na aga, Ron. Good morning, Miss Bem, and good morning man po sa gabos na nagdadarangog po digdi sa usapang consumer at negosyo. Okay. So, enot sa gabos sa business name registration, yan, kita ngon yan sa bulan na Enero, kang first week, kang ralaugan sa opisina ta, medyo dinagsa naman kita ki mga kliyente na nag-renew o nag-apply ki bagong business name. So, dahil ta sabi tabaga effective August 1, 2023, 100% online business name registration na. Ano ang ibig sabihin ka ini, Ron, na 100% business name online registration na? Pwede pa ba magpasiring sa opisina ang mga business name registrants or so ma-renew kan sa ina mga business names? Ano ang advice ta sa satuyang mga business name registrants? Opo, Miss Bem. So ito nga ni po, since August 1, 2023, pigpuunan ta na po ining online, 100% online business name registration. Na kung sain po, pig-promote ta po sa satuyang mga business name registrants, or ito pong may mga transactions po. Actually, tulong transactions, Miss Bem. Okay. Ang pwede pong i-register ninda end-to-end or di na po sinda kaipuhan magpasiring sa office or ito pong 100% online. Ito pong new registration, renewal kang business name, and then yung request for certification kang business name. Kasi may iba po kitang mga Transactions. business owners na nawara baga po ninda, ma'am, so kopya Opo. kang sa indang original copy kang business name certificate, pwede na po sindang mag-request online kang sa indang business name certification. Opo. Or pwede din po, duwang klase po kasi, Miss Bem, ang certification, pwede siyang positive certification or negative certification. Tamay iba naman po kitang clients na halimbawa, haloy na pong diin nag-ooperate. Tapos, ipapakancel din sa BIR. So, name. Pigahagadan pa po sindang cancellation certificate para proof na diin na talaga po rehistrado so name. So, kay po kanindang negative business name certification. So, ito pong mga transactions na ito, Miss Bem, ang pwede na nindang i-apply online. New registration, renewal, and then business name certification. Okay. So, itong tulong ito, pag ma-transact sinda sa DTI, Opo. na ito ang sa indang tuyo, Opo. dahil na sinda, pwede na sindang dahil magpasiring sa DTI Opo. office. Yes, Miss Bem. Oo. Maski nasa harong sinda, nasa opisina o sa kung sain man, maski anong oras, pwede po sindang mag-process kan sa indang business name as long as ito pong tulong transactions ang tuyo po na nila. ito. Okay, so very clear. Ano po? Pero, Ron, paano naman kung halimbawa may namara para sa office? Ma-apply nga ya akong business name. Opo. Tapos, so iba nga halimbawa, ma-renew or susarong transaction na kinakaipuhan nindang gibuhon na Opo. pwede nang online. Ano ang ginigibuta pag may mga arog kaining sitwasyon? Opo. Siyempre po, data po talaga iyan maiwasan. Igwa po talagang mga clients na sanay po talagang magbirisita sa opisina. So pag-arog po kaan, Miss Bem, pwede po sinda pa din mag-walk-in. So ang nangyayari po sa ngunyan,
piga-assista pa din po sinda. Okay. Kumbaga, sinda pa din po ang ma-input sa system kang sa indang details. Day na po kita nagpapa-fill out na application form. Okay. So, sinda na po ang direktang ma-input sa system. Pag si owner mismo siya, pwede pa ding magbayad through teller sa muya po over the counter. Pero haputon mo na po si client kung igwa sindang GCash or PayMaya or BankNet or other online payment options kung saan kung pwede na po nindang gamiton ito sa pagbayad. Pag igwa po si client na online payment options po, sinda na po, maski nagduman po sinda sa opisina, yun po ito ang gagamito na mode of payment kung okay lang po sa inda. Okay. So may iba din pong clients na limbawa, igwang GCash or PayMay, pero wala man niyang laog. Okay. Warang kaipuhan pa mag-cash in. So piga-accommodate mi po siya na sa teller na lang magbayad. Hassle pa man po na kung sa luwas mapa-cash in pa sinda or piga-accept na po ang over-the-counter payment. Okay. So, Pero pwede pa man pala pwede nito. pa man po siya Oo. sa office. Kaso ito po, piga-assista po sinda. Pero if there are cases po na halimbawa si client is senior citizen, tapos totally dai po talaga siya makanavigate sa computer na dai po siya capable or ang pag-arog po kay ito, kami na po mismo ang na-input sa system. So, details, hali sa po, inda. hali po sa inda. And then Okay. before po i-proceed sa transaction, pipa-review mi man po sa inda para po tama po so may input duman na Okay. details. Okay, oo. So, iyan po pala, may mga, dahil naman maiwasan, tabako man talaga gabos sa Techie. computer Opo. savvy or techie. So, ang iba nga ni, garong mga clients ta, dahil pa man nakakapot ki computer. Oo, so, yaon kita manggiraray para mag-assist. Opo. Para sa transaction, maging complete makompleto, makompleto manggiraray. Oo. Igwa kita ron na mga service, computers or laptop sa office. Igwa po, Miss Bem, kitang laptops, nagkapira pong laptops, and minsan po, pag si client, kung okay lang po sa iya, na cellphone niya mismo ang gamiton, or kung may dara siyang gadget, pigko-connect naman po sa Wi-Fi ta po. Wi-Fi. Opo. Okay. Lalo na kung minsan mabayad through GCash, wala ngay sindang data, pigko-connect naman po sa Wi-Fi ta. Pero okay, tama So sa tuyang mga paradangog na may transaction sa office na ang tuyo is to register their business names or to renew, na po kinakaipuhan pang magduman sa office kung igwaman sana sindang mga gadgets Opo. or mga May internet connection po. internet Opo. connection. Oo. May online payment options po. Oo. Pero Miss Ron, ang daininda pwedeng magibo itong cancellation Opo. Dahil do man siya kabali sa tulong Opo. transaction. Ang iba pong parang special transactions po na piga-apod, ito pong kung mapa-cancel kang pangaran, kang Opo. negosyo, kung mabago po kamo ki territorial scope, kang business name, halimbawa from barangay, ma-upgrade kamo to regional or national. Ito po, pag ma-change kang civil status from single to married, tapos, iuman lang po ito. Ito ang mga special transactions kung saan teller lang po talaga ang option duman. Di po siya pwedeng bayadan through online payment platforms po. Maduman talaga po sa office. Oo. So, pero pwede na din Ron sa mga negosyo centers. Actually, Miss Bem, sa negosyo centers, kasi ang mga negosyo centers ta po, wala po dyan na teller. Okay. Ang mga business counselors po, they po sinda bonded as Okay. special collecting Okay. officers. So, ang pwede lang pong gibuhon talaga dyan sa negosyo center, i-assist po sinda kang business counselor. Ang gagamiton pa din na mode of payment po, so GCash or online payment platform ni client. Okay. Pero so cancellation Cancellation sa provincial office po or sa regional office. Opo, para Okay. pipirmahan po kasi ni director po. Oo. May Igwa wet kaya signature. mga nagapasiring baga sa office Opo. or naga-inquire sa business sa Facebook page ta, Opo, opo. nagahapot tungkol sa cancellation. Opo. So kay po haninda magpasyar. Magpa-share pa din sa po. office, Opo. sa provincial office or sa Regional regional office. office. Opo. Tapos ang saro pa diyan, Ron, Sir Ben, ito bagang mga marinyo minsan nalilingawan ninda. Iyo po. Kadakol po. Kaipuhan na pala i-renew Opo. dahil 5 years ang 5 years, haloy-haloy. Unless yaon talaga yan sa Nakapaskil. hampangan mo na pirmi ka ma-remind na Iyo ay nga po. ma-renew na pala na ako. Iyo, ma'am. Siguro i-remind ta din Miss Iyo Ron po.
na dapat pagtagahilingunin da. Ayun po. So, expiration, Expiration date. So, validity oo. date. Kasi Opo. po, as early as 6 months bago Aha. mag-expire, Aha. pwede na po siya ma-renew early. Mhm. So, yun po, ang renewal, pwede man siyang online. So, as early as 6 months bago mag-expire, pwede na siyang ma-renew. Mhm. Kasi kung dai po nindo iyan ma-renew, within the may grace period po kitang pigaapod, halimbawa, so from the date of expiration, 3 months from the date of expiration, wala pa po iyan na penalty or surcharge pag na-renew within 3 months from the expiration date. Pag naglagpas na pong 3 months from the expiration date, may 50% surcharge na po yan. Halimbawa, national ang scope of business mo. 2,030 po baga ang registration fee ka ito. So may additional ka ng babayadan na 1,000. So bali Okay. 3,030 na. So Okay. sayang man po ka itong surcharge. And ang worst po kaan, pag totally dai po talaga na renew within 6 months from the expiration date, mawawara na so name sa system. Hindi na po yan renewal. Yan. New application na po siya. Okay. So, iyan ang gusto ko i-follow up Ayun sana, po. Miss Ron. Buda, ang pinaka-worst dyan, kung business name mo na ginamit mo na for the past several years, Opo. tapos Tuloy na. nalingawan mong I-renew. i-renew, nawala na sa system, may nagamit ng iba. Opo. Oo. So, Or- sayang kang... Kang name. Name, Yun po, oo. tama po. Tapos, halimbawa po baga, sa ngunyan, di na allowed ang mga general merchandise, Opo. Mm-mm. enterprises, yung mga generic po na descriptor. Halimbawa, kung araw po kayo ito ang business name nindo, tapos nag-expire, nawara siya sa system, di na po nindo siya magagamit. Kasi wala na siya sa system. Di na available po itong mga generic na descriptors kang business name. Igwa na lang duman ng mga choices. Opo, Oo. specific na po kasi siya, kung trading ganyan siya, what type of trading, hog trading, egg trading, specific product na po siya. Pero may trading manggiraray may na trading word. siya, specific lang po. Kung anong Basta product igwa po. siyang parang anong Specific aputian. product po na kung anong product po, main product. Okay. Apo. Kaya kasi dapat ang business name mo suggestive kung ano talaga ang Apo. piga sitinda Ang mo, ang nature of service business, mo, opo, ang nature service of or business. product, Opo, oo. So Para po din iyan, Miss Bem, kaya po iyan arog ka iyan na very specific na para maprotektaran din po ang satuyang consumers. Sa pag nahiling baga po ang business name, agad-agad maaaraman niya na kung ano kayo ang pigo-offer na produkto po or serbisyo. At saka gari dati kung general merchandise medyo gari na abuse so Tingnan po, itong- kasi generic siya, maski ano pwedeng na sana ilaog. pwedeng, Opo. kaya halimbawa nagtitinda ka kihag tapos igwa kang ano nga May ito service ka pa ngayon. Oo, may Opo. service pa. Tapos igwa ka pa ngayon dyan ng mga tangki kang Gaso, LPG. Oo. Apo. Di ba gari-baga Sir Ben? Ayun po. Dako man karapat dapat na isaralak mo iyan. Ayun po. Pero mga arog ka iyan, Miss Bem, na mga existing na siya, Sorry. na general merchandise or Okay. enterprises, mga kaitupa, Aha. marirenew po iyan as is. Aha. Di lang iyan pwede gamiton for new applications. Aha. Pero pag renewal, as is man po ito garare na mga dati pang Maski registered sa mga business general name na merchandise. general merchandise. For renewal, Okay. kaya very important pong ma-renew talaga siya on On time, time. ipagpalihison para di mawara sa system. Okay. So, iyan ang mga pagbabago pero actually Opo. medyo na yan kaya lang minsan baga so mga dae masyado na nakakadangog kaining mga updates so ngunyan Opo. inuulit agiraray para ma-remind sinda na buda Miss Ron, siguro gusto ta ding ipasabot sa inyo na bako man dipisil itong Pag po sa system, Oo, pag input paglaog sa system. sa Oo. system po. kasi sunod-sunod man sana ito step by step Apo, eh. sa ngunyan kasi Miss Bem, saro pa pala na major change. Kaipuhan po talaga mandatory requirement ang email address. Email address. Kasi duman pa lang sa initial stage, mahapot na siya so name baga pag nag-input ka kang name. Kaipuhan mo mag-input din kang email address kasi di ka makaka-proceed kasi bago po maka-proceed may ipapadarang verification code sa email address po para ma-ensure na talagang business owner is may email address tapos secure na siya po talaga mismo ang ma-input sa personal details baga po, personal info Oo, tama. ang i-input niya para po din so data privacy po na si owner lang po dapat ang mag-input kang or kung authorized representative niya man at least authorized representative. So email po talaga dapat mabuksan siya and usually Miss Bem ang another concern dyan naglalaog ang mga
email notifications kang kang BNRS o system sa spam or junk mail. Kasi may ibang client na madiyan sa office nga wala man po ngaya kaming na-receive na code, na verification code kaya dahil sinda naka-proceed mag-print kang certificate. So usually po sa spam or sa junk mail siya naglalaog pati po itong mga verification code. Okay. So bago po maka-proceed kaipuhan po ma-input sa verification code para maka-proceed po sa transaction. For new lang yan, Miss Bem. For new application. For Okay. renewal and so iba, di man po siya required sa email address kasi di mo siya ma-proceed. Pero for new, kaipuhan po talaga, may email address kasi sa verification code ipapadara. So renewal, dahil napigahagadan kita. Pigahagadan pa din po siya. Important pa din pong may email address para ma-remind din po sinda na madali nang mag-expire. Saro pa po yan sa pigre-remind. importance. Opo, pag madali Okay. na po mag-expire, kaya dapat po talaga accessible, so active so email address. Saro pa po yan na reminder din po. Okay. Nagpapadara din na reminder pag madali na Okay, very mag-expire. good man pala So, kung ma-expire na ang business name mo, i-remind ka Ayun po, to the system, po siya. sa email address, Opo. ipapadala mo. So, reminder. Okay. So, wala na pala ngunya na rason Ayun po, na na malingawan. ang Unless, renewal. dapat email ad mo, human giraray. Opo, day nagbago. Or sa imo mismo, ito may iba baga po dyan. Ngaya, halimbawa sa senior citizen, so sa aki ko na lang ngayang email address ang gamito. So, ito lang po. May mga cases pong kaya arog kayo minsan na lilingawan, tabako man sa indaso, email address na ginamit. Okay, oo. So, pero baka na iyan, rare na iyan na mangyari. Na case, opo. Kung dapat email address mo talaga ang tinao mo duman, pig-provide mo, pig-input mo, buda active Opo. dapat. Tapos, saro pa Miss Bem, pag totally si client nagduman sa office na new application siya, wala talaga siyang email address, extra mile po kita, pigigibuhan ta siyang email address. Si madali wow. na lang po ngunyan sa Google, magibong new email user account, basta igwa ka lang na, so mobile number man po kasi ni client ang pigagamit. So, sa iya man talaga po ito. Para in the future, may gagamito na din siya. Tigtatautan na lang sa iya. So, username and password. Kaya lang, dapat Ibubuksan niya. mula sa password, Iyo po. sulat niya. Especially itong sa tuyang mga Senior citizens. medyo at baka masyadong seniors na. Oo, dahil na masyado. Di masyadong Ako nga nagpapar- minsan, nalilingawan ko na ang mga Pag password. nakasave baga po sa phone, open na lang siya. Open na lang siya. Pag nawala na, dahil ko naaram kung paano. Ma-recover. Basta bagay, may recovery man po baga, may alternate contact number yan or Oo. email Okay. para ma-recover. Oo. So, saro iyan sa mga, pagbabago ngunyan na taon. Although, kang, pa ini nag-take effect. Pero, ngunyan, syempre, paluway-luway tang papatuudo na si mga clients especially itong mga business name applicants, registrants na pwede na sinda magrehistro sa indang mga harong or kung sa man sinda yaon maski sa di ba? Opo, basta may Oo, internet basta may connection internet and connection. may online payment. Payment. O, igwas sinda mga Gcash or Paymaya. or Banknet. credit card or Banknet, debit. opo, land bank, Oo, opo. pwede. And Oo. fees, murano. So fees pa lang po. fees pala, Yun po, Miss oo, Bem. oo, kasi importanteng maaraman kan sa tuyang mga consumers itong mga fees na pigahagad digdi sa system kang manunungod sa pag-apply or pag-renew kang business name. Sige daw Ayun tabi po. ron, uliton Ayun tagiraray. po, Miss Bema. Ang mga fees po, igwa po kitang apat na registration fees depending on the territorial scope of the business. So, inot po, pag barangay, 230 pesos po. So, pag barangay, meaning, duman lang po siya sa store niya, sa tindahan niya, duman lang sa specific barangay na ito siya located. So, kung nasa harong siya, home-based lang siya, halimbawa po, kung wala man siyang branch outside of that barangay, outside sa harong niya, di barangay po, 230 pesos. Pag susaro naman po, sunod, city municipality, 530 pesos po ang ang bayad. Pag regional naman po, ang regional po, halimbawa may branch ka sa Legazpi, igwa ka pang branch sa Daraga, tapos igwa ka sa ibang province, regional po dapat ang scope 1,030. Pag national naman po, nationwide ang scope 2,030 po. Pag renewal, Miss Bem, same man lang po ang fees, whether new or renewal, ito lang po. So, additional na 50% na surcharge pag nakalagpas na 3 months from the expiration date.
Tapos yung cancellation, 30 pesos man lang po ito. And then yung business name certification, 80 pesos per copy. Okay. So, iyo lang po ito ang mga fees na Opo. pigahagad. Walang labis, Oo. walang... Wala pong dagdag. Wala Walang na pong iba pang pigahagad na 5 years. bayadan Opo, ang tapos- satuyang system. Opo. Tas good for 5 years na po ito, Miss Opo, Bem. Kasi good every for 5 5 years years. po ang renewal. Mhm. Yun po. Ayan, okay. So para sa satuyang mga paradangog, sa satuyang mga ka-consumers, ka-negosyo, ayan po, ito lang po ang mga fees na pigahagad. Kung matransact ka mo sa DTI na ma-apply ka mong business name or ma-renew or kung ano pang mga transaction na kaipuhan manunungod sa business name registration. Dahil na po itong extra fee na pigsisingil. Kung kamo po mismo ang online mag-apply online, yaon talaga ito duman Opo, mailing nakalaag nindo. po. So, Oo. opo. Tapos may may system generated na official receipt man po pag nag-online. So siguro kung igwasin na mga kadipisilan manunungod sa paggamit kang computer kang system, pwede man magpa-share sa opisina Opo, para or mag-message po sa may Facebook page ta. Oo. DTI Region 5 Bicol, kadakol ang nare-receive tang Opo, mga ng inquiries sa business name. manunungod sa business name Iyo po. registration. Kung medyo nawawara baga, dahil naaram kung ano ang sunod yaon Pwede dyan man po magpadarang nagme-message. screenshot para ma-guide me po kamo kung ano Oo. na ang next or maapudan. Oo. So, haning dain na kita magastuhan pa ki additional na gastos other than itong required fees. Ano po? Okay. So, ayan po ang manunungod sa business name registration. Miss Bem, pwede may Yes additional po ako. Okay. Ma-remind lang po kita, Sir Ben, na itong business name certificate baga po ang pig-issue. Tapo may nakalagman po duman sa business name certificate na iba ko ito license to Yes. engage Oo, in any correct. business. Kasi ang iba po, ang aram talaga ninda, DTI permit. So, bako po siya permit, it's only a registration of the business name. Kasi ang permit po talaga or license to operate is being issued by the LGU. And further, sa BIR po, dapat mag-register din within 1 month para po dahil po kamo ma-penalize. Ang date, from, kung noarin po kamo nag-register kang business name sa DTI, within 30 days, dapat mag-rehistro po sa BIR para wala po sa indang penalty. Ayan. Very good. Ayan po ang pinaka saro pa sa gusto mi talagang i-emphasize. Ang business name registration, iusan na yan ang kapinunan. Kung paano mo malilegitimize ang sa imong operasyon kang negosyo mo. So bago ka magduman sa LGU, sa BIR, hahanapan ka ki business name registration. Ang iba kaya paguna ninda si DTI, iyon na ito Hanggang ang duman business lang. Opo. business permit, Opo, no? opo. Bako iyan business permit ang apod takaan. Business name certificate lang ang pigi-issue ni DTI. Pangaran lang. Oo, pangaran lang. Kumbaga sa aki na bagong mamundag, bubunyagan mo ki pangaran nganing mamidbidan. Iyuman iyan ang pigigibuta digdi sa satuyang mga negosyo. Dapat bunyagan ta ki pangaran nganing mamidbidan ang satuyang mga negosyo. But it's not a license. It's not yet license to operate. engage. Oo. So kaipuhan pang may mga steps ka pang gigibuhon. Pero ina-assure ta na bako naman dipisil iyan ang mga steps na iyan. Ano? Kung igwasin na mga kadipisilan along the way, pwede man sinda mag-seek assistance sa DTI. Igwa kita mga negosyo centers, business counselors sa mga munisipyo. Kung igwa ka mo mga problema, manunungod sa mga permits and licenses na kinakaipuhan nindong kukuahon para sa pag-operate kang sa indong mga negosyo. Day po mag-alang-alang. Ano po? Okay. So, ayan manunungod sa business name registration. Salamat, Ron. Kung igwang mga kahaputan, ang satuyang mga paradangog, dakol kitang live viewers ngunyan. Salamat sa indong pag-antabay. Good morning man po kay Mr. Jacob Christopher, asin si Maricar Bayakali. Ayan sa tuya iningan saro sa mga
clients ta, no? Si Maricar. Ayan. Ulitin ko giraray so text line 0999-883-1471. Baka po igwa ka mong mga kahapotan pa na the Amy na i-share or na i-discuss kanina or baka late na kamong nag-tune in, pwede man po maghapot giraray. Ano po? Okay, so maduman naman kita sa sarupang topic tangon yan na aga bilang first episode tangon yan na taong 2024. Sabi ko nga ni kasubago, iyo ini ang oras or iyo ini ang bulan na kung saan medyo dakol ang mga kliyente na nagpapasiling sa satuyang opisina. Enot sa business name registration, ikadua, ini pong SRE renewal, no? Kansa indang mga accreditation sa DTI. So siguro enot sa gabo Sir Ben, nata ta kinakaipuhan ining mga SREs na ini magpa-accredit sa DTI. Iyong na po Sir Ben ang sa tuyang ipasabot. Natata other than business name registration or itong mga iba pa, natata additional ini pang requirements sa INDA. Ano ang importance ka ini? So, libat po, sabi itong business name registration is the start kung paano ka maging legit sa business mo. So, from there, kung may business name certificate ka na, maduman ka na po sa mga LGU para po magkuha itong mayor's permit. And additional sa tuya, Ma'am Bem, itong mga service and repair enterprises, under PD 1572, requirement po ang gabos na service and repair shops na magpa-accredit sa Department of Trade and Industry. Ini pong accreditation ni ang purpose po kay yan. Mahiling ta sa mga service and repair enterprises na talagang tataosin na mag-irahay kung ano ang service na pig-offer ninda according naman sa requirements ng under PD 1572 na kung saan pighiling ta po ang kapasidad kang mga technicians, kang mga mekaniko ninda, and of course yung mga mandatory na mga tools and equipment na dapat igwasinda bilang pagpapahiling na talagang makakarender sinda kan service kung ano man ang pig-offer po ninda. So, saro yan sa naging requirement mga kasatuing opisina pag-abot sa mga service enterprises. Kay puwanta po masigurado na nag-avail ka mga services kayo ni lalo na sa nagpapairahay kang mga sasakyan, appliances nindo, computers nindo. So, kay puwan makaduma po kamo sa accredited ka Department of Trade and Industry. Ini Sir Ben saro man ining paagi para maproteksyonan taan sa tuyang mga consumers. Ano po? Tanganing pag-abot kang oras na nag-avail ngaya sinda kang service tapos nakaduman palan sinda sa repair shop na bako man accredited kang DTI dahil naman pig na may nangyari o bakong magayon may reklamo siya manunungod duman sa serbisyo na pig-avail niya. So dyan malaog ang mga risks. Ano Sir Ben? Ang risks kung padagos kang mag-patronize ka itong mga repair shops na bakong accredited. So dapat talaga Sir Ben hilingon. Yes. Oo, na accredited siya kang DTI. Ano Yes, ang pig-check ta dyan, Sir Ben? Sabi mo nga ni, so mga tools, dapat igwa siyang mga technician na, ano nga nito, Sir Ben, pa ang mga... Certified kang TESDA. TESDA. National Certificate or Certificate of Competency kung ano po ang pig-offer ninda. So, So, kung okay po halimbawa, auto repair shop. So kay po ni Kwasinda ning nagkakanigong certificate of competency sa pag-aayos kang auto. So mga automotive na kaya depende kung ano po ang termino kang ang test diyan. So national certificate ba yan or certificate of competency? Pig-ako ta na yan Ma'am Bem. Iyan pagpahiling na nag-certify sinda kang test na talagang nag-agi sinda sa non-formal education na pigsabi ninda and sa mga alternative na technical, vocational courses na related duman sa pig-offer ng service. So, nasabi mo nga, Ma'am Bem, na natapiga-required yan. Remember kitong mga nakaaging aldaw, nagkaigwang news regarding duman sa Metro Manila na nagpaayos lang siya may gusto lang siyang bakalon sa sasakyan niya. Okay. Then, pag-abot naman sa sarong shop, maski ano-ano na sa pig-offer sa iya. Na service. Gari bakal lang ata siya kay oils something duman tapos kampig pa niya so sakyan niya dakulo ng nahiling so shop na papalitan daa so siya man
nagtaka man siya, ano po, ini po ngayon ma'am, papalitan, araw kayan. Tapos siya, sige masutugot niya, kasi di man sa iya pigsasabi, kung gura ano, sa mga parts na ito, spare parts na papalitan. Sige lang siya ng sige, pag pighapot niya da so owner, so representative kang shop, mamaya na po ngaya. So, di po ka magtugot kaya. So, kay po ang mga service and repair, so mga accredited ka dito, ay pigsasabihan tayo na, kay puhan bago dapat nindo ayuson, so pigpapaayos sa indo, kay puhan may permiso so tagsadiri. Ipahiling po nindo kung ano ang spare parts papalitan. Computation. Opo, estimate kung gura ano ang cost kayan, estimate man kang labor charge na pig-offer nindo, and mga pirang oras o aldaw Gigibuhon, o bulan o gigibuhon matatapos. itong Serbisyo. ayusin do. Oo. Kasi nangyari naman sa nag-total bill siya ning maabot sa 100,000 pesos. Oh. Na nabigla siya kasi parang nga pigpaayos sa sendo araw kay ni dakulo na nga pigpalitan. So nagkaygwa po ki issue duman. So pig settlement to kang DTI ta duman sa Nagreklamo sa DTI. Oo. So, si client. So ang ano is pig ini mga service and repair enterprises ma'am Bem, kay puwan tapusin da i-professionalize man. Kasi araw kayan, maski ka nagpapaayos ka kang auto mo, syempre di man aram talaga kung ano so maging problema kay to. So integrity, so pagiging honesto kan sa repair shop, magalaw po yan, di ba, sa ethical standards man ninda. So kay puwan ipahiling ninda ini so ayuson, nuari ni maayos, then pagkatapos na kang transaction ni ma'am Bem, paayos kay puanin da sabihon kung ano po talaga sa spare parts na pinilitan. Dura nyo talaga sa exact amount kayo na pinilitan. Then sa labor charge ninda. So kay puan, papahiling po ninda sa sandang mga kliyente. Para sa kliyente man, estimated mo so inot kasi nag-diagnose ka kang raot. Then pagkatapos kung na may rahay, dapat within lang naman. So depende kung may iba pang diferensya talaga sa auto ha. Then ang saro pa ma'am Bem na pigpapahiling tayo pag dumaka mo sa accredited na service and repair enterprise nagpaayos ka sa itong mga appliances pa yung auto, igwa po kitang piga-require na 90 days na warranty sa workmanship. Ang ibig sabihin kayan, so pagpaayos po nido sa workmanship kayan, garantisado ito kang service and repair enterprises na 90 days. Kung naraot kiraray sa loob pa kang 90 days, within 90 days, ibalik po nindo yan, piga po ng back job. Ayuson dapat yan kang service and repair enterprises at no cost naman sa customer natin. So, Ano iyan, Sir Ben? Maski da iyan nakasurat, maski da iyan express kang shop, yes, implied iyan, di ba? Yes, ma'am Bem. Kita ang igwang may kasunduan ng DTI tapos tagsadiri kang service and repair enterprises na pigagarantiyahan niya sa workmanship niya sa loob ng 90 days. Okay. May kasuratan kita, nakapirma po dyan ang tagsadiri kang shop tapos ang DTI. Okay. So, iyan ang saro sa mga dapat ang tandaan. Kasi, di ba, ang kwarta baga, bako man pa sila hanapon. So, dapat bago ka mag-enter into nag-uyon ka, may agreement, may agreement ipipresentar sa imo itong estimate niya, uni ang mga gigibuhon, arog ka ini, tapos matatapos ini sa raog na arog ka ining aldaw. So dapat igwa ka mong agreement, no? So dai pwedeng ipaayos mo iyan na arog ka ini tapos dai ka man pig explikaran kung ano ang mga gigibuhon na trabaho sa auto mo, halimbawa auto ang pig example tamo niyan ta iyo ang permita na re-receive ng mga complaints, no? So mga pag-irahay kay auto. Kaya siguro sa experience, halimbawa ako sa experience ko sa mga accredited na repair shops, iyo talaga pigpipresent niya. May computation tapos mapirma ka nga ni. Tapos minsan, kung halimbawa, igwa kang nahiling na medyo, pwede ini na ipagibo, di ba? O pag mapacheck ka baga, pwede ini sa sunod na sana, kasi kulang nga ang pambayad mo, arog-arog ka ini. So, iyan ang mga professional, iyan ang mga accredited na pigsasabita. So, dapat iyo ito ang satuyang ipapatronize. Yes, Ma'am Bem. Tama po. Iyan po so, big sabi ni Ma'am Bem, lalo sa mga kasa, Ma'am Bem. So, iyan na, nasa system na po ninda yan. Iyo, Sinda tama. maayos kang auto mo.
hanggat di mo nahiling kung ano talaga so ayuson. Oo. Pwede ka makipag-bargain kung pwede di mo na pagpalitan yan, Oo, depende oo. sa budget mo. Kung inilang kaya mo, then gigibuan mo yung kimedyos. Ang sa ibong nalado naman, ma'am, na pigihiling ta, I think so mga medyo baka pa mandarakulaon na repair shops. So mga auto so nagpupuon pa lang. So sa inda kay minsan one-man army sinda na pinapon. Okay. Siya su tag sa diri, siya su Siya na, mekaniko, siya pa su helper, siya pa su purchaser kang mga parts. So gari nawaran siya kay oras na para maglista kung ano so siyempre baga mati na su kamot niya. So pig-advise ta sinda sa mga aro ka na sa aro ka na sitwasyon na maski puro paano gamiton do so magraray may kasuratan a piece of paper na Will do, nakagduman oo. kaya sir palitan na so spark plugs mo lista mo mga estimated amount aro kaya tapos kung okay ka nga digdi please po pakipirma na then ibig sabihin may maski por paano igawa na sindang agreement na nangyari then may kakaputan naman so owner kang shop and of course so kliyente may kakaputan siyang kakusgan na iso na pag-agreehan nito na hindi lang ayos. Pero Sir Ben, baka ang saro dyan sa mga considerations kang sa tuyang mga consumers, no? Ayan ang mga nag-seek services digdi, lalong-lalo na sa tuyang mga auto repair shops na baka masabi ni Sinda, duman nga sa mga accredited, duman nga sa medyo darakula ng kumpanya or repair shop, mas mahal. So, syempre, maduman nga kami sa mas barato. So, halimbawa, igwa kang neighbor dyan, na igwang mekaniko na maayos kan sa imong auto, duman mo na sa napapaayuson, dahil man siyang establishment, dahil man siyang shop. So, baka iyan ang nagiging sitwasyon kang sa tuyang mga ibang ka-consumer. Yes, ma'am. Actually, so gari boss trust and confidence na refer sa imo kang mga parientes nindo na ini nga matibay nga yan. Okay nga yan, Maski oo. wala siyang shop na wala siyang physical na shop, word of mouth lang matibay nga yan. Yan po minsan nangyayari na sa sobrang tiwala mo okay na ito. Tapos pag abot kang actual na ginibo na ipapaayos mo na di man naayos. Diyan po nakakagawa na makita kang issue. So maduman naman sa opisina, mareklamo because di po naayos so sakyan ko. Sa mo po pigdara ang problema, maayo ding business name registration, de registrado, warang permit sa LGU, even sa barangay wara. So yan po problema na naman yan. Sa tagsadirikan shop mismo, siyempre, papapunta siya. So, in the first place, di siya pwede talaga mag-offer kitong service kasi wala siyang necessary permits na kaipuan niya kuhaon. So, permi na pierde. So pigar reklamo kasi nga, di siya legit na negosyante. So, yan po, hanggang nagsanga-sanga na naging problema. Ang pagsisisi ay nasa huli. Iniwal na nag-refer. Si Bayaw ngayon nag-refer. Iniwal na si Bayaw hanggang nag-refer sa pamilya. Kaya yan po, minsan na naging consequences ka mga arguments. Sobrang tiwala po talaga minsan nangyayari yan na sige, ikaw nagsabi, then sundong ko, duman ako paayos. Yan. So, yan po ang importansya, Ma'am Bem, kang kay Puan, igwa po ning nagkakanigong accreditation na halik po sa tuyong ahensya, yan ang mga service and repair enterprises. Ayan. Sir Ben, bago kita magpadagos, igwa digding nag-comment sa Facebook page, ay hapot pala actually. Paano, ma'am and sir, yung mga mekaniko na mga gurango na pero ang experience niya, daog pa ang nag-adal sa TESDA. Igwa kaya na mga sitwasyon na daiman na maituturo sa eskwelahan. Daiman na ituturo sa eskwelahan. Kundi, ma-encounter mo lang ang problema pag nyaon ka na sa presenting sitwasyon. Ang hapot ko po, arog ka ini, ano ang pwede gibuhon kan mga mekaniko na gurango na daingani nakatapos nin elementarya? Yes, ma'am. Actually, alito na naging experience. Salamat, ma'am. Opo. Na-experience yan ng mga araw kaya. Kasi data matatawaran po talaga yan ang mag-experience ka mga gurangan ng mekaniko. Talagang, maski yung sinda, aram nila kung ano ang parts, spare parts na gagamitin dyan sa auto mo. Pero, igwa pong programa ang TESDA para sa mga araw kaya. So nagdadagdag ko niya ng mga mekaniko na gusto, maski por paano, i-avail tayo itong services kang mga
government agencies regarding dyan. Pwede po sila magpa-assess sa test na kayan na para po ma-issue sindang nagkakanigong certificate kung ano man ang itatosin ng certificate kang test da. So, para po at least ma-update po sinda. Ma'am Bem, ang mga auto tangon niyan, ang mga bagong model kang auto ta. Iba na duman sa nakaugalin ta. So mga dati Buda, bagang may auto mga no. ano na bagayan, auto. So mga computer aided na Oo, ang ano ta. nade-detect na kung ano ang electronics, computer, ano na ang mga auto tangon niyan. So Diagnose. dakol ng sensors na pigi nakakabit diyan. So iyan po baka day pagkabisadong marhay kay itong mga dati tang mga mekaniko na kung saan natulsin daw sa mga manual pa kay ito, ngunit bagay kuha ng mga automatic, electronic aided na mga system ta sa auto. So kay po i-update man sinda. Yang po ang test na asa kay ma'am kung nagdadaw ka po ngunyan. Papashare po kamo duma sa opisina kan test na para po magabayan kamo kung anong gigibuon diyan sa mga mekanikong araw kayan. Although, syempre, dahil taman pigtatawadan su experience Actually, ninda. Ano po? talagang pigo-value ta yan ang mga experience kami. Sayang ang mga man, mekaniko ano, ta. kung- oo. Data man talaga yan. Actually, sindangani mismo ang pig-ranita sa mga Kung sa mag- may mga consultations na Yes, kaipuhan. opo. So, ano nga ni, so, apod nila kaya, so, experience nindang Ano na nga ito, Nasa so... puro kandila oo. Hindi ko karamihan hindi na. Kuoton ko, sir. Warang age limit ang Oo, wala test na man, maski oo. pa ano pang edad mo pa sa mag-agi ka duman sa assessment nila. Mas maganda nga niya, ma'am, kasi baka Opo. maturan pa nila sa mga test na personal natin na ini pala ng may mga actual kasi na experience nila na they talaga duman sa pigaturo sa school o sa libro base yan sa experience nila. Siguro, sir, salamat digdi kay ma'am, sir pala, si sir, na ang sa tuya lang na explain or discuss itong mga risks, no, kang sarong consumer na nagsisik service sa mga auto repair shops. So mga risks na pwede nindang maagihan kung magduman sinda sa mga service and repair enterprises na bakong accredited. Kasi pag may reklamo ka, paano iyan? Sa inka mareklamo, madumang ka sa DTI, pero si DTI, dai man na jurisdiction over duman ta, bako man siya registered, bako man siya accredited. No? So, ang mangyari, pwede pang pwede ba yan na, halimbawa, may nagreklamo, ako nagpairahay ako, Sir Ben, duman sa sarong repair shop, bako man pa dan accredited. O, nagkataon na, after kang job na ginibo ngayon sa auto, may problema. Yes. So, mareklamo ako sa DTI, di ba? Opo. Pwede ba yan, at the same time, file na nakikase kang DTI kasi nag-ooperate siya na bako siyang accredited or wala siyang accreditation. Mga araw pa kayo na. Yes, ma'am Bem. Usual process natin. Siyempre, ma-issue ang opisina natin notice of violation. Kasi nag-operate ka nga ng shop na wala kaning accreditation sa DTI. So, a violation yan kagad. So, duman sa notice of violation, naka-specify duman, nakipon mo mag-explain sa DTI. Kung nataday ka pwedeng sa angatan kitong formal charge sa pigapod. So, from day ka, then that's the time na ma-issue ng DTI formal charge na kung saan igwa na po duman, ma'am Bem, kay nakakabit na penalty, admin fine. So, abot na mag-abot sa mga araw kaya. Pwede pa sana pakiulayan ta na magpa-accredit sila, mag-registro sa DTI para maging smooth ang ang operation. ang negosyo nila. Sa mga igwang shop mo niyan ang pakiulay nito. So accreditation i-renew nindo din kasi pag accredited pa sinda kan DTI, ma'am Bem, igwa po Opo. kita mga assistance sa pigataw. Oh, yeah. Oo. Bako Tama. mga pigtatawan ta sila ng assistance sa paagi kitong ang iba pigtawan ta kitong mga Tools, tools and equipment na pwede nila magamit sa inyong negosyo. And of course, so pwede sila mag-avail kay itong mga pautang kang SB Corporation. Pwede tang i-refer. Pwede i-refer. So dakulang bagay na yan para po aramtaman ang mga negosyante ng mga service and repair enterprise. Bako man talaga yan araw kayang
kadakula, so baka nangaipon sinda ki additional capitalization pambakal ki gamit ninda. Yaw po ang mga government agencies na pwede mag-offer kayan. Ayan, okay. So, iyan ano po ang saro man sana sa samuyang concern, both ways, no, sa mga business establishments o itong mga owner key service and repair shops, pati din sa mga consumer. So pareho iyan piga balance ta iyan. Tada man kita so bako man kita diyan arog sa DTI, bako man kita so nananakot, nang titreten. So we want your business to operate smoothly nga ni, sabi ni Sir Ben. So dahil na ka mo ma-hassle pa baga pag may mga kaso baga, hassle yan. Yes, ma'am. Idagdag ko na ba kung malingawan na sa mga service and repair shop ngunya o sa mga mekaniko na wala pa ning business name certificate o certificate of accreditation na hali sa DTI, ramdaman na lang po nindo na ang mga kliyente ta bako gabo siya mas satisfy kang pig offer ta. There will come a time na magkakigwa ka mo diyan kay kadiskusyon sa ano, or may engage sa indo mga pagtaraning nindo or anyone na yaw diyan sa surroundings nindo sa industry nindo. Ako ngaya igwang accreditation ika ngaya wara iusip ta ngaya sa DTI. So saruya sa ano maging ano yan. So pag igwa na kamong legit na ang ano nindo, maski sa ko mag-arabutan, legal ka mo. So, warang masasabi sendo. So, maski pa ireklamo ka mo sa DTI, igwa mo ka mong accreditation. So, it will be your words against theirs na pag-aro kayo ng situation. At saka, ina-assure taman baga, Sir Ben, na dahil taman pigpapadipisilan, yaon kita para mag-assist, mag-facilitate kung ano mga kinakaipuhan ninda, lalo na digdi sa service and repair enterprises na accreditation, ano, igwang mga kaipuhan sindang i-comply, no? So, yaon ang sa tuyang mga tao dyan sa provincial offices na ma-facilitate sa inda kung paano mapadali. Yes, ma'am. Ang tabag ang mandate ba kang DTI is bako lang regulatory. Opo. So igwa kitang developmental. So yung mga considered sinda as micro, small, medium enterprises. So saruya sa pigatabangan ta na mag-develop sinda. Bako lang habang buhay arog na lang po ang shop nindo. So kay po magtarabangan kita para magdakula ka mo, ma-develop mi ka mo para po sa indo man sa yan. So bako man kita yao diyan para ay wala nga itong accreditation ipasarata na ito. Bako man iyan arog ka iyan. Kasi mawawara na naman ki saro kitang negosyante or mabawas na naman sa tuyang mga MSME. So kita sa DTI yaong kita sa pagtabang, pag-facilitate kung paano mapakaray, mapadakula so mga nagpupuon pa sana pigtatabangan ta iyan kung paano makapuon kan sa indang mga negosyo. So dai po kita magduwa-duwa na magrani sa mga government agencies, no, bako sana sa DTI, no, igwa kita mga iba pang government agencies na nagtatabang man sa satuyang mga saradit na negosyante. So kita sa DTI dahil ta iyo ini ang satuyang sa mga topics ngunya na aga ining service and repair enterprises dahil ngunya na January ang renewal, no, kan sa indang mga accreditation, no, arin nga ni tabi Sir Ben lugod ang ano nga ini Deadline. Ang deadline. Okay. Ang deadline kang mga service and repair enterprises na mag-renew is igwa po kamo until January 31, 2024. So may 1 month po kamo $1,000 para po makapag-renew kamo na warang penalty. Opo. Pag nag-renew po kamo February 1 iyan po ma-charge na makita kang penalty na 25% kasi itong accreditation fee ang babayadan nindo. So, again, sabi nga ni Rona kanina, may mga consequences niya pag di katulad sa kapag-renew. Sa mga service and repair enterprises, pag di ka nag-renew ito, so penalty mo. And pag di ka nag-renew until March, o February, March, April, pwede ka na pong issuean, ma'am, kang DTI kitong notice of violation for not renewing your accreditation. Okay. Dakula man pati gari ang penalty ka iyan, gari 5,000 ang minimum. Yes, so ang 5,000 pesos niya sa day lang, pero sa mga pag-ribat na dyan sa mga service and repair enterprises, nakulang bagay yan sa ilang. Opo. Kaya ayan, so mga sa tuyang consumers, duman po kita magpasiring sa mga accredited. So mga service and repair enterprises man po na daipang accreditation, dai po kamo magduwa-duwa na magpasiling sa DTI para po magpatabang kung paano nindo mapa-accredit ang sa indong service and repair enterprises. May nag-comment pa digdi Sir Ben, salamat da so inot na naghapot, salamat da sa pagbasa kan sa iyang kahapotan.
Si Ma'am Maricar Bayakali. Good morning. Maging legit sa negosyo, go to DTI Albay or Negosyo Center. Dakula po tabang sa ko si DTI sa negosyo ko dahil sa trainings and seminars. So, yan po ang mga benefits, no, na yaon kita nagpapa-legitimize kan sa tuyang mga negosyo. Tayaon man sa mga assistants na maarabot. Igwa man digding nag-comment, TESDA accredited schools, dako lang tabang. Eyo po, tama yan. So, bako sana si DTI, yaon kita gabos nagtatarabangan para po sa tuyang mga saradit na negosyante, nganing padagos na magdakol sinda. Tas sabi tabaga, ang sa tuyang micro, small, and medium enterprises comprise pero yan, 99.6% kan sa tuyang mga saradit na negosyante belong to these micro, small, and medium enterprises. Ayan. So, Sir Ben, igwa ka pang gustong ihabol sa tuyang topic about service and repair enterprises? Ano lang po, ang pakiulitan lang po sa mga igwaning service and repair enterprises or sa gustong mag-put up kay service and repair enterprises, makipag-coordinate po kamo sa Department of Trade and Industries. Pinakarinisendo na provincial offices or even sa negosyo centers, ma'am. Pwede sila mag-inquire kung ano sa mga requirements natin. Okay. And sa mga consumers naman natin, ngunyan nagdadarangog kung may papaayos kamong mga appliances, sasakyan, computers, duman po kamo, hanapon po nindo, hapon po nindo sa shop kung igwaning accreditation hali sa DTI. Iyan po ang sarong garantiya na nag-aagi po yan sa inspection kan DTI. Pighiling mi ang kapasidad kayan. Igwa yan ng legit na mga technicians na para po makakondusir kay itong repair na pigo-offer niya. So sabihan naman, Ma'am Ron, Ma'am Bem, dito nasabi kanina kung may mga internet dyan, so website pala, so duduman na nila. So www.bnrs.dti.gov.ph. Madali lang po itong website. Mag-type lang kamo anything na BNRS, maluwas na po ito. Yes. Maski po Basta, sa Google, Miss yes, Bem, pwede siya i-search business name registration, maluwas po siya. Yes, oo. Madalion lang po itong hanapon at saka madalion lang po sa proseso, step by step, masusundan ta po. Oo. Ayan, igwa pa ding naghapot, pahabol, online store and business ko, paano pa-accredit sa DTI? Bako accredit, ma-apply ko na siyang business Pangaran name. mo na po. Sir, ma-apply ka ko na po kay business name. Pwede mo na po gibuhon online. Oo. Business name ang enot na step. Ayo po. Okay, ang piga-accredit mi po itong service and repair enterprises. Ron, your last words po. Ay, opo. Final message. Opo. Gusto ko lang po, Miss Bem, magpasalamat sa mga nagdarangog po sa ngunyan sa episode ta, and please continue to patronize po ini pong samuyang episode usapang consumer at negosyo every first Friday of the month po until December po. Yun lang po. Thank Salamat, you. Ron. Sir Ben. Yes, aliwat po. Thank you sa mga nagdadarang niya, as in sa mga nagtauning questions or suggestions sa muyang programa sa ngunya na aga. Kami po ulit nakikiulay sa mga consumers na nagdadangon niya. Na kung may reklamo kita, i-assert na po sa tuyang mga rights kaya. So they po pwede na basta lang kita na ma-selection na lang kita para po mapundo or ma-cartel ining nagigibo kaya ng mga So dapat kung so pighiling ta na rights bilang consumer, i-assert na po ito. Yan po ang Department of Trade and Industry para po magtabang sa indo, magdangog kan sa indo mga complaints. Maski pang complaints yan, basta mo yan, no wrongdoing policy. So i-lodge po nito sa mo ang complaints nindo. Bukas po sa buong opisina, Monday to Friday of course. Pero ang Facebook page mi, 24/7 yan, di ba, ma'am? Facebook page, DTI. Pagturog na kita, Sir Ben, dahil tanaan, masimbagan. Masimbagan, pagkagan na siguro. Pero pwede sila mag-message lang anytime. Okay. Okay, salamat na dakula tabi, Sir Ben, Miss Ron, salamat sa tuyang pag-urulay-ulay ngunya na aga, sa gabos pong nag-antabay, sa gabos na nag-watch live sa Facebook, sa gabos na naghapot, nag-comment. Ayan po, maraming salamat po na dakula sa Indo gabos. January birthday.
Happy birthday, Sir So Ben! mga January Miss Bem na January babies po sa DTI Regional Office po, i-shoutout me lang po. Saro po naman si Sir Ben, nag-birthday thank po you. siya January 14. Si Kay, si Ninyo, si Lynn, Si si Eden. Arlene, si Kuya Dan, si Ayen, Si Eden. si Ate Eden. Ayan. Yan po ang mga January babies sa samuyang DTI Bicol Regional Office. Salamat po sa mga nag-antabay. Abangan nyo po kami giraray sa masunod na bulan. First Friday na po kang bulan na Enero and first Friday sa mga masunod pang bulan hanggang Disyembre. Sarong once a month na lang po kita maghirilingan. So sa Giraray, inipuan sa indong kay Riba digdi sa radyo sa usapang consumer at negosyo si Bem Romano Berango na nagsasabing wais ang consumer na may alam. Salamat, maray na udto. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer